Kesultanan Melayu Melaka adalah salah satu kerajaan paling berpengaruh dalam sejarah Malaysia dan Asia Tenggara. Ia diasaskan oleh para Meswara, seorang putra dari Palembang pada awal abad ke-15. Melaka terletak di lokasi yang strategis di Selat Malaka, yang mana merupakan laluan perdagangan maritim di antara timur dan barat. Berikut adalah beberapa aspek penting mengenai Kesultanan Melayu Melaka. Para Meswara, menurut catatan sejarah, para Meswara ini adalah seorang raja dari Sriwijaya, yang mana beliau telah mendirikan Melaka pada sekitar tahun 1400 setelah melarikan diri dari Palembang, dari Tamsek, Singapura. Nama Melaka diambil dari pohon Melaka, di mana para Meswara dikatakan berehat dan melihat anjingnya diusir oleh seekor kancil, yang mana dapat menginspirasikannya untuk mendirikan kerajaan di sana. Peranan Melaka sebagai pusat perdagangan. Kedudukan Melaka yang strategis menjadikan pelabuhan utama bagi pedagang dari Arab, India, Cina, dan Nusantara. Melaka menjadi pusat pertukaran barang seperti rempah, sutra, dan emas. Penyebaran Islam. Melaka memainkan peranan penting dalam penyebaran Islam di rantau ini. Islam tiba di Melaka melalui pedagang dari India dan Arab. Para Meswara memeluk Islam dan mengambil nama Sultan Iskandar Shah. Ini menjadikan Melaka sebagai pusat Islam yang penting di Asia Tenggara. Yang mana sistem kesultanan ini, Melaka menerapkan undang-undang Islam dalam pentadbiran mereka, yang menjadi asas kepada undang-undang adat Melayu yang dikenai sebagai hukum kanun Melaka. Hubungan diplomatik dan kekuatan maritim. Melaka membina hubungan diplomatik yang kuat dengan dinasti Ming di Cina. Laksamana Cheng Ho dari Cina melakukan beberapa lewatan ke Melaka yang membantu memperkukuhkan kedudukan Melaka sebagai kuasa maritim yang dihormati. Angkatan Laut Melaka. Melaka mempunyai angkatan laut yang kuat, yang melindungi pelabuhan dan laluan perdagangannya. Untuk memastikan keselamatan dan kestabilan di Selat Malaka. Pada masanya mulailah keagungan dan kejatuhan Melaka pada zaman kegemilangan. Pada kemuncaknya, Melaka merupakan salah satu kerajaan paling makmur di Asia Tenggara. Ia menjadi pusat intelektual, budaya, dan komersial, dengan pengaruh yang meluas ke seluruh Nusantara, yang mana diantaranya menaklukkan Portugis pada tahun 1511. Kesultanan Melaka mula merosot apabila Portugis di bawah pimpinan Alfonso, yang mana Alfonso menakluk Melaka pada tahun 1511. Kejatuhan Melaka menandakan berakhirnya zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka dan permulaan era penjajahan di tanah Melayu. Warisan Kesultanan Melaka, peninggalan sejarah. Walaupun Melaka jatuh di tangan Portugis, warisan Kesultanan Melayu Melaka masih jelas terlihat hari ini. Salah satunya banyak undang-undang adat dan budaya Melayu yang masih diamalkan di Malaysia, yang mana berasal dari zaman Melaka. Pengaruh dalam budaya Melayu. Kesultanan Melaka meninggalkan pengaruh yang mendalam dalam seni bina, bahasa sastra, seni Melayu. Sejarah Melaka juga banyak dicatat dalam hikayat Hang Tuah dan sejarah Melayu, yang menjadi karya klasik dalam kesuksesannya Melayu. Kesultanan Melayu Melaka adalah salah satu babak terpenting dalam sejarah Malaysia dan Asia Tenggara. Sebagai sebuah empayar maritim yang berpengaruh,
yang mana Melaka memainkan peranan utama dalam penyebaran Islam, perdagangan antar bangsa, dan perkembangan budaya Melayu. Cerita tentang kebangkitan dan kejatuhan Melaka terus menjadi inspirasi dan pengajaran bagi rakyat Malaysia. Pentingnya strategi dalam memilih lokasi dan pembangunan. Pemilihan Melaka sebagai pusat perdagangan menunjukkan pentingnya strategi dan pertimbangan yang matang dalam membuat keputusan besar. Melaka dipilih karena lokasinya yang strategis di Selat Malaka, yang mana menjadi laluan perdagangan penting dalam kehidupan modern. Ini mengajarkan kita tentang pentingnya membuat keputusan berdasarkan analisis yang teliti dan melihat jangka panjang. Kebijakan dalam menjalin hubungan antar bangsa. Hikmah yang bisa kita ambil, hubungan baik antara Kesultanan Melaka dengan kuasa besar seperti dinasti Ming di Cina menunjukkan kebijaksanaan dalam diplomasi. Ini mengajarkan bahwa kerjasama dan hubungan yang baik dengan pihak lain, baik di peringkat pribadi maupun nasional, yang mana dapat membawa manfaat besar dan menjaga stabilan. Penyebaran ilmu dan nilai-nilai agama. Hikmah yang dapat kita ambil, penyebaran Islam melalui Melaka memperlihatkan betapa pentingnya pendidikan penyebaran nilai-nilai positif dalam masyarakat. Ini mengajarkan kita untuk terus memperjuangkan penyebaran ilmu dan nilai-nilai moral yang baik untuk membina masyarakat yang harmoni. Ketahanan dan pertahanan yang kuat. Hikmah yang dapat kita ambil, Angkatan Laut Melaka yang kuat adalah simbol ketahanan dan kemampuan mempertahankan kedaulatannya. Ini dapat mengajarkan kita, dalam situasi apapun, kita harus bersedia mempertahankan diri dan bersikap tegas dalam melindungi, walaupun dalam konteks pribadi, keluarga maupun negara. Kebanggaan pada warisan dan identiti budaya. Hikmah yang dapat kita ambil, warisan budaya dan undang-undang yang ditinggalkan oleh Kesultanan Melayu masih relevan hingga hari ini. Ini juga menunjukkan kepentingan untuk mengenali dan menghargai warisan serta identiti budaya. Menghargai asal-usul dan tradisi adalah penting untuk membentuk jati diri yang kuat. Kebangkitan dan kejatuhan sebagai pengajaran. Hikmah yang dapat kita ambil, kejatuhan Melaka di tangan Portugis menunjukkan bahwa setiap empire, tidak kira betapa hebatnya, mempunyai titik lemahnya. Ini juga dapat mengajarkan kita tentang kesadaran diri dan pentingnya untuk terus berkembang dan memperbaiki kelemahan kita agar tidak mengulangi kesalahan yang sama. Kesatuan dan kekompakan. Melaka berjaya menjadi pusat perdagangan dan berpengaruh di Asia Tenggara karena kesatuan antara pemerintah dan rakyatnya. Ini mengingatkan kita bahwa dalam menghadapi berbagai rintangan, kesatuan dan kerjasamalah adalah kunci kejayaan. Sejarah Kesultanan Melayu Melaka memberikan banyak pelajaran yang dapat kita aplikasikan dalam kehidupan hari ini, baik dalam konteks pribadi, masyarakat, ataupun negara. Dengan memahami sejarah dan mengambil hikmah daripadanya, kita dapat memperkuatkan diri dan masyarakat untuk masa depan yang lebih baik.